Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Sekaking Channel. Kali ini kita bertemu lagi lur dengan Bolone Mase. Sekarang berada di lapangan Pidek sepanjang Gondang Legim, Kabupaten Malang. Bahkan dadakan lur acara nih. Kemarin aslinya di sini hanya berot. Sekarang gabung dengan Bolone Mase. Seperti yang kemarin hampir sama. Iki konsepnya jangan tertata rapi lur. Meskipun duadakan sekali lur. Soalnya kemarin katanya Mas Dap itu belum deal, belum fix. Tapi sekarang langsung sudah tertata rapi. Di sana ada apa ya kok? Bolo tulinan atau bolo souvenir, ono iki bolo UMKM tertata rapi lur. Ada pedang-pedang yang di dalam sini banyak, yang di belakang sana di pinggir jalan juga banyak lur. Ngeri. Dan alhamdulillah laku UMKM -nya. Iki saiki ndek kene malah ketambahan 2 sound system. Kondangnya Malang juga lur. Sound kondangnya Malang di sini ada 3. Ada 3 lur. Nanda iku Jember lur. Lali aku sampean. Iki yang pertama ada KF, ada Blizzard, sama ada MHN yang sebelah sana lur. Iki sound horeke Malang juga lur. Nah, iki dadi soundnya ada 6 sound 12 subwooferan. Brewok ada di sebelah sana, jejer Nanda. Sini Blizzard, Aeromax, sama KF. Killer, kita sepil sub-sape bawa opo ae. Nah, kita sepil dari sebelah sini dulu lur. Ada KF Pro Audio. Nah, KF Pro Audio bawa len rene sing double. Ikut triwe apa duwe nggak paham lur. Di atas sing double 8, di sampingnya 8. Bawa box CLA yang warna putih sama box TTS 21 ini kalau nggak salah lur. Besar soalnya. CLA bawa 6 sama TTS bawa 1, 2, 3, 4, 5, 6 juga lur. Jadi 12 subwoofer. Kising diarani jare ula welinge sound horeg Kabupaten Malang. Terus di sebelah ada Blizzard, masih tetap pakai box booster. Bawa 12 subwoofer. Len are sing single 16, sing double triwene ada 4. Sama penataannya seperti yang di Dampit kemarin lur. Full box booster. Dan iki tim sotok geng iki lur. Full tim sotok iki. Nah, di sebelah ada Aeromax, penataannya juga sama. Blizzard pun juga sama seperti yang kemarin. Sepertinya Nanda yang berubah lur, penataan line array-nya. Nah, iki ada Aeromax. Sama lur, boxnya yang dipakai seperti kemarin, Paradel sama apa itu? Lali aku trendy. Ambil line array ya, yang Tara 210 sama line array dari Brewok. Panggungnya juga megah lur, seperti yang kemarin. BIM-nya ada 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13 BIM. Wah, sampai di server wakeh. Sound panggungnya single. Mungkin sampai atas 15-an. Ada 2. Wombol lur. Oke, kita sepil ke sebelah sana nih lur. Nah, oke lur. Ini sudah di depan Nanda, Brewok sama MHN. Operatornya di sebelah sini lur, di tengah-tengah. Langsung pas sandingnya pintu masuk. Wah, konsepnya lur, keren.
Audiotrone pirang-pirang. Nah, iki lho ya, kewaren konsepnya panggungnya gede, menggandeng 6 sound system. Oke, kita mulai dari MHN Audio. MHN Audio bawa line array ku 2 tara 12 kok. Ada 4, 8, ambek single 8. Full box CLA 12 subwoofer. MHN Audio. Terus di sebelah ada nandai konsepnya ganti. Line array kayak dikurangi loh. Full box CLA juga. Ambil line array Tasonerorane 1 2 3 4 5 6 7 8 12. Line array mending. Terus di sampingnya ada Brevo Audio. Brevo Audio juga 12 subwoofer. Box prelap sama box planare sama line array cadasnya. Jos sih. Kumpulan tim sotok KB iki lho. Keren ngeri. Jos. Iku brewok line array ada 12 ya. Semua sudah dipasangi parlet. Ini nanda ada 6. MHN belum. Brewok juga masih di bawah 6. Kok Blizzard wis, Aeromax wis, KF wis. Keren lur, konsepnya lur. Papane yo luas. Iki ono Mas Memet nyeteng ngeling. Jos iki lur. Glowing brewok diapit. Ki brewok sama Aeromax diapit sound glowingnya Malang lur. Ada MHN, ada Nanda, ada Blizzard, ada KF, ngeri. 6 sound system Jose Malang lur. Kebanggaannya Jawa Timur lur.